Hello, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe pura tini puaji siri bachanya mawi songwi yakwi nokni borokno kwlang thangkha. Hinkhe tabuk phungni 6:30 bai tongo. Tabuk Agartala o thanai, tini KTM ride o thanai chwng, ko nailiya, achugwi rok nailiya, satung rok hinkhe kisa serma sinja bwla achugwi tongnani, hinkhe bike rok bai hinkhe teisa satung ban thanda wng tongo, so aboni bagwi thangsinai hinkhe bo broti boson tha thang bwla. Hinkhe bo tak thok ko dara thango. Ang bo ko thok tei phai khe ang lama o ongkhor sinai. Lengsuka pura hinkhe nai tongdi chwng mai se ekaring thangsinai. Tiffin rok khaisinai lama o. KTM ride ang post ma thaya ko bo mang thango hinkhe bahai wng nai tongdi. Hinkhe ang bo tini first experience bwla. Flex wngya naituk me wngwi tongmani bago tikhlai rwkha te. A kotor bo rwkha mo bo rwkha. Haja. I do. Marwkha hwnkhe tabuk bothok dainai phaikhe thangsinai ang. Ano ani chwla bo helmet se pairwliya, o helmet bini helmet mangsa thubui toni sio. Tagwi hinkhe bwrwini helmet hinkhe ordek hinwi. Cha, paisiliya, paisiliya bo. Nongkhorsinai eko tabuk nokni ang dui jaga se khaina sio. Tang hinkhe bike o bwlang khe bwkhanai eko jonta wng tongma bagwi hinkhe tabuk nok tala rwi thangrana. Nokha nokni bui hai sajagwi thanglaiba mar wng tonglaio. Hinkhe chwng tabuk thangna nai tongkha, odik jora sok paikha, eko bono glass thubrwi tongo, mo onek save khaio se, eko omo KTM ni, KTM hinwi swijak, hinkhe ah jaga showroom o thangwi bo bono kaisa mohai KTM hinwi swijak T-shirt nai rwna hinwi uansugwi tongo. Hinkhe daitino sogwi totok ma tongo, tangwi hwnba khe gari kwrwi kho. Hinkhe aswkno nai tongdi. Hinkhe chwng KTM showroom o thang phaikha, thang phaimani khe phano borok first phaiya kho, mane masa phaikha, haiphano chwng datin sokphaima kwlai khe nai belai phung bwla. Hwnkha hinkhe naisingwi tonglaio. Hinkhe asani chwng tak tiffin khaina wngrana mai chai phaijakliya chwng, dati dati ongkhorjak ang bagwi hinkhe tabuk mai chanai agwi tiffin khaina wngrana. Borok phaiya wngya wngthotok wngjakya wngwi jor jor paikha bo kisa. Akini ri o zoom hai tiro KTM ni mar khe wngkha ba. Sokpaikha. Tamo? Bini logo na. Piyaj rok bo riya. KTM ride hwnwi nya, KTM ride hwnwi, KTM ride o phaima se. Chwng tiffin khaisani. Tai bohok bo disturb wngwi nya. Tamo mo, tamo mo, tam park wngkha mo mwkhang bo. Ha? Bridges Park. Ha? Bridges. Actress Park gana o latrine ma khaijak, ma khainai asani KTM raisong chwngno naising o thangwi paikha. Hinkhe tabuk odek modek hai Agartala o oro Chandrapur o sopaikha chwng tabuk. Hinkhe chwng khoroknwi biyang thanai, biyang thanai hinwi nai waisano plan khai paikha, Montang da hwn ar thangsinai. Ang o swkango photo nukmani naithok jaga hinkhe ba Montango thangsinai. Hinkhe dol masan call khaimani Telamurani bo Buddha mondiro Asrafelo naina phaijak. Ulo bo ta phaijak mano saimanya bo boni family rok bai phaijak. Tabuk khe chwng khoroknwi thangsinai. Nwng ta nukha Montang. Facebook rok khe photo rogo nukya kho. Garing da. Aye. A garing sing thang ta. Thang ta. Hingke chwng tabuk ADC o sokpaijak. Omo helmet khuluksinai po, bokhorok hilikjak kha. Ko chwng ADC twi phirwsio, chwng je jaga naina hwnmani ah jaga thangliya, tangwi hwnma khe. Ko chwng logi manliya, ADC ni dolongno samani borok thangya hingke chwng duijon himwi, hingke tai ah jaga pahar himwi hai, abo himwi naina chwng ko hingke ba khaliya ta. Lengsuka chwng. Agartala ni simi yang Telamura lai se thangnai po, sogwinai po aro aswng thana hwnmani. Hingke abagwi cancel ma khaikha, tangwi hwnma khe chwng duijon si. ADC ni borokno sahormani borok o logi maya ni bagwi atomsa sahormani hingke chwng KTM ride ma khailiya hinwi chwng ayang thana hinwi hwnmani. Hingke ba bo thangwi manliya, bono dol kwrwi hinwi nai chwng ADC twi phirokha. Ai main twi phirokhe taisa gana khamu, yang ADC twi markuk gurokha. Phungni mai chajakya. Pura ekere halat behal wngwi tongkha. Hingke aswk hai hinwi saimankhe ba Bisram Ganj ko, mato kisa nainai, Nirmehel thangkha hwnba Nirmehel chini bai bwswk le chalba 35 minutes nangya, 25 rok se wngthotok. Hingke chwng o jaga se thangwi mankha Nirmehel tini. Berai phai mankha ta 15 August ni ba kisa berai twi hingke Nirmehel bo bo nukya kho hai da. Ta nukha. Nukha agi chwrai phuru hai phano tak torwi ma thaya kho ta. Hingke ba ni gana tete se nai phai kha bole. O KTM songno nasle mani first o chwng sagi thango kebo se kwrwi kho. Hingke chwng tiffin bai bohok derwi nangkho khaijani se. Bahai chwngno naisingya thang paikha no. O ma bwswk wngkha male saichungo thangwi paikha hinwi no. Hingke number rok tong hinwi hingkha KTM ma ko showroom o ko mwrwknai gate rogo tongnai. Bura abo ni oro number bo kwrwi kho. Hingke bahai khe malai sina hwno. Hingke ba ekere halat behal wngkha. Yang ADC twi phaijagwi nai. Lama hamya hingke yang de. Ang o jaga naina hinwi samani nukha, ani kok khwnaya hingke hai wngkho. Hingke tei kaisa kok, tei kaisa kok. Chwng je Tini thangna hinwi saya da. A video o norokno kisa phunugwi rwna do. Ani dolok thangmani. O jaga chwng thangnai. Tabuk khe bike bai thangliya kosto wngo. Gari bai thangsinai. Hinkhe abo kubui de chengra saimaya. A jaga kaisa gari tongmani abo chini Sir Komol Koloi ni gari hinwi sao ta. Chini dol masa. Kubui de, kubui de sido. Puaiji jera basa kha hinkhe. Puaiji basai, chakhwi mungsa songwi, mai songwi, chakhwi bo moso guri bai se songo. Chakhwi bo moso guri bai se songo. Tangwi hwnba khe miya sarigo ani time kwrwi kha ang miya bazar thangnani. Hinkhe ang di boro thangkha mangso paitwi phaikha do, aphuru moso painani pogwi phaikha de. Hinkhe sarigo thana hinwi tongmani sarigo cancel wngwi thangkha hinkhe ba moso kwrwino, moso kwrwi songwi rwsi phung chai naigwna hai phano phung mai chajaya phung lengwi tongkha. Tini ni video aswk wng sinai. Norokno nirmehel o phunukgani ulo. Tini ni nukna tongmani. Ma hai wngkha ta.